Akisbani Imphal Nolini Devi na pau pajari ahanbada maruiba pau Manipur Bidhan Sabha Mikhalgi Anisuba Tangkaki Mirepse Singh ngasi scrutiny tawri ahanba Tangkaki Mikhalgi vote khombagi thabak nongmagi kankhalakli Goa amasung Uttarakhand ngasi Bidhan Sabha Mikhalgi vote thadanari Uttar Pradesh asu Anisuba Tangkaki Mikhalgi vote thadanari amasung ISRO na ngasi ayuk anganbada Polar Satellite Launch Vehicle PSLV C-52 mai pakna thagatkre Lebak asida Omicron variant lakpadagi COVID-19 ge anova case thengalakliba asi yenglaga aikoi pumnamakna cheksin minasi Sahi 15 dagi 19 phawbagi manungta leiba angangsing yauna vaccine kappa yaraba mioisingna atuba matamda vaccine gi dose chuna kapthokpiu amishung atopa mioisingbusu vaccine kapada mateng pangbiu Laichet asidagi ngakthoknaba face mask supiu phutaruki social distancing thambiu maimit chengna tathokpiu khutcha chengna hambiu COVID-19 ka mari leinaba ipausing kitamak National Helpline Number sing 011-2397-8046 amasung 1075 ta aduga Manipur ki helpline number 0385241168 amasung 180034531818 ta phone tobiyu Hojik mapungoi pa pau Manipur Bidhan Sabha Mikhalgi Anisuba Tangkaki Mirepse Singh ngasi scrutiny tawri Tangkak asigi oina mirepse pisinbagi aroiba numit tha asigi 13 phawbada punna mirep marphu 13 na mirepse pisilaki tha asigi 13 ta mirepse lauthopagi aroiba numitadi tangkak asida chapchana mirep kayana lamba thengnagatagi haibadu khanglagani Anisuba Tangkaki Mikhal asida Thawbal Kakching Sandal Tengnopal Tamenglong None Senapati Ukhrul amsung Kamjong jilagi punna Bidhan Sabha Kendra kunithoida Mars mangada bothadanagani Punna voter lak nipan lising kuntrani to hienbana tangkak asida vote thadanagani Marak asida thaski kunipan da vote thadanagatawriba ahanba tangkaki Mikhalgi damak vote khombagi thabak nongmagi kankhalakle Mirep singi firal chingkhatpa yum sangduna vote khomba misung miyamgi mitin pangtokpana vote khomba asigi mapung oiba saktam oidi Mikhal asida lamba thengnariba mapung oiba rajniti dol singi star campaigner sing amasung makok thongpa luchingba singna magi mirek bidamak vote khomnari ngasi chu tongan ba dol gi luchingba sing laktuna vote khomnagatawri tangkak asigi oina Imphal East Imphal West Bisnupur Surachandpur Perjol amasung Kangpok Bijila gi puna seat kunthani panda vote thadanagani ahanba tangkak asida punna mirep sama humputara humdoina lamba thengnari makhoidigi manungda nupi mirep 15 yauri seat kunthani pan asigi manungda BJP na loina makta mirep thagali Congress na seat kuntha mangada ZU na seat kunipan da NPP na kuntareta Sipsena na tareta RBI atwali amasung NCP na seat taruk ta LJP Rambilas na seat hunda Kuki People's Alliance amasung Kuki National Assembly na seat ani da amasung CPI na seat amada mirep thagali Independent mirep 15 chu yauri tangkak asida punna voter lak 13 khara hienbana vote thadanagani Manipur Bidhan Sabha Mikhalgi ahanba tangkak asida vote thadanagatawriba seat kunthani pan asigi manungda haktingnana mirep anidamak damba thengnaba kendra hum yauri kendra sing adudi Haingang Nambol amasung Thangani Haingang kendra da Mukhyamantri amasung BJP lusingba nongthompam biren mirep oide Nambol kendra dana Congress ki sitting MLA amasung Dol ki State President and Loken Singh mirep oide seat ahumakta BJP amasung Congress khaktamak damba thengnari Tangkak asida kendra mapandana mirep ahum atopa kendra mapandana mirep mari lamba thengnari kendra tareta mirep manga kendra mari da mirep taruk amasung kendra ahum da mirep tare lamba thengnari khwaidagi yamna mirep nipan kendra ahum da lamba thengnari ahanba tangkaki Mikhal asida schedule tribe ki reserve seat mapan amasung schedule caste ki reserve seat ama yauri tabiriba pawasi Akisbani Imphal dagini
Tangkak amakaktamak Mikhal pangthokadaba Goa amasung Uttarakhand ngasi vote thadanari tangkak tare thokna Mikhal pangthokliba Uttar Pradesh sasu ngasi anisuba tangkaki vote thadanari nimidang wairam pung 6 phawba vote thadanagani raija uhmakda santi oina vote thadanari Mikhal asi ningtamna amasung chumna pangthokpa ngamnaba tangai phadaba thorangching amasung ngaksanbagi thabak mapung phana lokpatle COVID laichat laibasigi yenglaga election commission vote thadabagi matam pung ama sangdokle Uttar Pradesh ta tangkak asigi oina voter koti ani lakh ani na vote thadanagani tangkak asida raija asigi jila mapangi Vidhan Sabha Kendra yankai mangada mirep jamwa marphu tarukna lamba thengnari Sydney phuleba Goa Vidhan Sabha Kendra da nupi mirep kuntaruk yauna punna mirep jahum amana lamba thengnari masigi manungda schedule caste ki reserve seat ama yauri Goa ki oina punna voter lakh 13,000 henbana vote thadanagani Uttarakhand seat humputara leba raija Vidhan Sabha Mikhalgi vote thadanaba ngasi ayuk pung 9 dagi hauki raija sita punna mirep zatu kunthani thoina lampa thengnari voter lakh marphuma to henbana mirep sing asigi Mikhalgi maraibak lepkani Mikhal asida Mukhyamantri Pushkar Singh Dhami Khatima sitta mirep oiri aduga hanagi Mukhyamantri Harish Singh Rawatna Lalkuna sitta mirep oiri raija sita suning tamna amasung chumna Mikhal pangthokna ba thorang matik sana lokhatle Ngayaki mamangda phangba pawda ayupung mapan phawbada Goa da sada 13 amasung Uttar Pradesh da sada 8.5 mari manga ki sangda vote thadanakre hairi Indian Space Research Organization ISRO na ngasi ayu anganbada Polar Satellite Launch Vehicle PSLV C-52 Sriharikota da leba Satish Dhawan Space Center ki first launch pad gi mai pakna thagatkre PSLV C-52 gi mission asina satellite home orbited thomkre ISRO ki chairman CS Somnath Nakai launch adugi tangkak ahumak chapchana niyom sumna pangthokhi mai pakpa adugi damak mahangna PSLV team bu thagatkhi PSLV C-52 na KG lising amasate tara lumba EOS-04 radar imaging satellite orbit thongkre EOS-04 asi lawsingu forestry amasung atei uwa thaba leibak leho amasung hydrology amadi flood mapping ki thabakda sijinanaba nongsing ki orakpa phibam khudingmakta high quality image fanghanna sembani satellite asi tapna taman numit ka synchronized oiba polar orbit thongkani Co-passenger oina INS 2TD technology demonstrator satellite amasung Inspire Sat-1 student satellite amasu orbit tangki Leibak sin tungna zatharakliba COVID vaccine kaptopagi khongjang da hujik phawbada puna vaccine dose koti jam humputara ni toy lakh marputara manga hena kapkre Haksel Mantralay na hay ngarang nongma khakda da vaccine dose lakh 9,000 hena kapkhi Haukiba pung kunmari da Bharat pumbagi oina COVID ki anuba case 9,000 hena thengnaki aduga hariba matam asida mi lakh 1,000 hena naba phakhi naba phabagi sang sada marputara dasmik manga yaude Haukiba pung kunmari da mi satuk marphumari sikhi Assam ki Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma na hairi Raija tuta COVID positive oiba masing hantarakpadagi school sing nongna hangdokpa amasung night curfew lauthokpa yauna COVID ki athingba thamlamba pumnamak hayengdagi lauthoklagani Class 10 amasung 12 parikha thagadawriba mahiroi singda March da haugadawriba markhoigi parikha sing asigi mamangda COVID vaccine soidana kapthoknaba Mukhyamantri na taksilli Cinema hall sing miyam tinba mapam sing sada sama mitin payaragani adumoinamak maduda lakliba khudingmak mapung phana COVID vaccine kaplaba sing oigadabani Mukhyamantri na miyamda COVID ki sana kanglon ningthi na ngaknaba amuk hanna afil tawri Delhi tangasidagi nursery dagi class 8 phawbagi school sing amuk hanna hangle ahanba tangkaki oina hokibani thokaba numita class 9 dagi 12 phawbagi classing online amasung offline mode amuk hanna hangdoki Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba vaccine kapthokpa face mask suppa phuitaruk lamdana leiba khutcha amati mai mi taru tanana thamba haiba achamba thawong sing asi ngangna chatpinaba amuk hanna ingsingjari Aruibada maruiba pau amuk hanna Manipur Vidhan Sabha Mikhalgi anisuba tangkaki mirep sing ngasi scrutiny tawri ahanba tangkaki Mikhalgi vote khombagi thabak nongmagi kankhalakli Goa amasung Uttarakhand ngasi Vidhan Sabha Mikhalgi vote thadanari Uttar Pradesh tasu anisuba tangkaki Mikhalgi vote thadanari amasung ISRO na ngasi ayu anganbada Polar Satellite Launch Vehicle PSLV C-52 mai pakna thagatkre Paulojare